Hoş geldiniz. Karşımda Keychron K4HE var ve kutu açılışını, klavyeye hızlı bir bakışı, biraz ses testi yapmayı ve teknik özelliklerini inceleyip neler sunduğuna bakacağım. Burada elimdeki versiyon Nubia Linear Gitaron manyetik switchlere sahip olan model ki burada görebilirsiniz ve %96 kablosuz manyetik switch klavyemi. Neden %96? Aman tanrım. Sanırım bu sadece şunu ifade ediyor. Manyetik delik. Hayır. İşte böyle. Tamam, %96 düzen. Ben bunun %96'sının kablosuz olduğunu düşünüyordum. Bunu düşünüyordum. Nasıl oluyor da %96 kablosuz çalışıyor? %4 kablosuz nerede? Kablolu mu acaba? Yani neyse, arka tarafta bir sürü güzel bilgi var. Manyetik kol etkili bir klavyemiz var. Bu da temelde şu anlama geliyor. Bu klavye size ömür boyu dayanacak ve bu switchler gerçekten körelmeyecek ya da benzeri bir şey olmayacak. Yani girişler açısından oldukça hassas olmalı. Ayrıca manyetik kol etkili klavyeler, eğer yazılımı buna göre oluşturulmuşsa, CSGO gibi bazı oyunlarda size küçük bir avantaj sağlamak için biraz tuhaflık yapmanıza da olanak tanır. Tabii ki yazılımı varsa. Bunun için yazılımı hiç test etmedim. Bu yüzden hakkında gerçekten bir şey söyleyemem ama bunu belirtmek istiyorum. Bu bir ihtimal olabilir. Neyse, devam edelim. Şimdi %96 düzenimiz var. Yani fonksiyon tuşlarımız var ve ayrıca sayısal tuş takımımız da mevcut. Windows ve macOS ile çift uyumluluk ve bir yapılandırıcı sayesinde herhangi bir uygulama indirmenize gerek yok. Her şeyi web arayüzü üzerinden yapabiliyorsunuz. Ayrıca 1000 Hz sorgu oranı var. Yani oldukça hızlı. Bluetooth üzerinden 3 cihaza kadar eşleşebiliyor. Bu da size hareket alanı sağlıyor. Ve burada da belirttiğim gibi normal bir kablo kullanarak kablolu olarak da kullanabilirsiniz. Ayrıca kablo takılıyken hem kablosuz kullanabilir hem de şarj edebilirsiniz. Bu açıdan oldukça iyi. Vidalı dengeleyiciler ve ışık efektleri. Seçebileceğiniz 20. 2'den fazla aydınlatma efekti. Ve işte olay tamamen bundan ibaret. Bakalım burada başka bir şey var mıymış? Keychron kablosuz manyetikler. Tamam, sanırım bu kadar. Haydi başlayalım. Hızlı başlangıç kılavuzu, talimatlar, her neyse, kimse umursamıyor. Ve sonra klavye. Onu hemen şuraya kenara koyacağım. Ayrıca şu kutuyu da alalım. İçinde ne olduğunu zaten biliyorum ama sonuçta bu bir kutu açılışı. Şimdi buradaki kutuyla başlayalım. Burada açılı bir kablo, işte burada Type-C kablosu bulacaksınız. Bir tuş kapağı, sökücü ve anahtar çıkarıcı bulacaksınız. Ayrıca zaten takılı olan Mac versiyonları için ek tuş kapakları bulacaksınız. Sanırım öyle. Çünkü bunlar, evet, görebilirsiniz. Bunlar Windows için. Bende alt var. Burada kilit var ve kaçmak. Ayrıca ilginç olan bir şey daha var. Bu da 2.4 GHz'lik bir sarkıt. Yani bu cihazda bulunan ve genellikle kablosuz bağlantı için kullanılan bir sarkıt. Bu sadece Bluetooth mu emin değilim ama yine de neyse, bunun için bir sarkıtımız var. Ayrıca bir tip A'ya tip C'ye dönüştüren bir tornavidamız mevcut. Ve bunun yanında bir de alyan anahtarımız var. Bu alyan anahtarı ve tornavida cihazın farklı bölümlerini açmak veya monte etmek için kullanılabiliyor. Yani kutunun içeriğinde bu aksesuarlar da yer alıyor. Ve şimdi klavyeye geçelim. Yani tamamen olmasa da alüminyum bir gövdemiz var. Sadece kenarları alüminyum, alt kısmını çevirdiğimde plastik görünüyor. İçi nemlendirilmiş
köpük ve diğer şeyler var. Bu sayede ses gerçekten güzel çıkıyor. Anahtarlar gerçekten iyi yağlanmış. Dengeleyiciler de öyle. Ve dediğim gibi bu bir Mac düzeni. Bu yüzden seçeneklerimiz var. Mac düğmeleri burada çalışıyor. Tekrar söylüyorum, çamur. Evet, öyle. Ve Escape tuşu da burada. Tamamen farklı renkte bir Escape tuşumuz var. Eğer tamamen siyah bir tasarım isterseniz siyah bir tane de var. Ve bu bir RGB klavye. Çift enjeksiyon tuş kapakları var. Yani aslında bir tanesini çıkardığınızda görebilirsiniz. Bunlar çift enjeksiyon. Eğer bilmiyorsanız bu temelde şu anlama geliyor. Bu tuş kapakları ya da harfler asla silinmez. İşte böyle şimdi takalım. Bunun için bir kablo kullanacağım. Böylece burada biraz arka aydınlatmayı görebiliriz. Şu anda nefes alma modunda. Görünüşe göre gayet iyi çalışıyor. Gördüğünüz gibi bu geleneksel bir yerleşim. Tek farkı ise OK tuşunun aslında biraz sayı tuş takımına taşmış olması. Normalde 0 tuşu bu iki yeri de kaplardı. Biraz yer tasarrufu yapmışlar, kaydırmışlar. Numpad'i biraz daha yakına almışlar ve fonksiyon tuşları da tam Numpad'in üzerinde yer alıyor. Yani yerleşim açısından neredeyse tamamen normal görünüyor. Sadece biraz farklı olan ve bazı insanları şaşırtabilecek tek şey yukarı OK tuşunun hemen Shift tuşunun yanında olması. Normalde Shift tuşu bu uzunluğun tamamını kaplardı. Yani buradan Enter tuşuna kadar aynı şekilde uzanırdı. Yani eğer yazı yazarken bazen Shift yerine yanlışlıkla yukarı OK tuşuna basıyorsanız bu olabilir. Bunun dışında 3 adet Bluetooth modumuz var. 2.4 GHz dongle'ımız var. Burada görebileceğiniz gibi aslında 2.4 var. Bir an için bunun bir Bluetooth dongle olabileceğini düşündüm ama hayır, bu bir 2.4 ve yan tarafta eğer ışıkları düzgün bir şekilde yansıtabilirsem işte burada Type-C portumuz var. Ayrıca Windows ve Mac arasında geçiş yapabileceğimiz bir anahtar var. Varsayılan olarak Windows seçili. Gerçi bu çok da önemli değil. Ve sonra 3 modumuz var. Kablolu, Bluetooth ve 2.4. 2.4 ortada ayarlanmış. Kablolu ve Bluetooth ise yanlarda. Şimdi alt kısımda kauçuk pedlerimiz var. Yani bunları kullanmak zorunda değilsiniz tabii ki. Ayrıca 2 seviyeli bir ayak desteğimiz var ve bunların da burada kauçuk kaplamalı bir yüzeyi var. Bu kısımda da kauçuk kaplamalı bir yüzey mevcut. İşte böyle. Şimdi ses seviyesi veya ses profili ve nasıl bir ses çıkardığına gelirsek sadece biraz mikrofonun bunu aldığından emin olalım. Evet, iyi olmalı. Ayrıca buraya biraz ped alayım ki üzerine koyabilirsiniz. Burada kullandığım masa oldukça boş. Yani bu klavyeyi kullandığınız yüzeye bağlı olarak ses biraz değişebilir. Ve aynı şey matlar için de geçerli. Yani eğer bir masa matınız varsa ne kadar kauçuk içerdiğine bağlı olarak sesi de bastıracaktır. Yani bunun aslında biraz farklı duyulacak. Tamam, yani bu sanırım yani. Bu işte bir terslik var. Çok cızırtılı geliyor. Burada biraz daha yakına getireyim.
Şimdi farklı bir şeye basıyorum. İşte F8 bu. Bu daha da kötü. Yani F8 ve 9'da bir sorun var. En kötüsü F9. Orada neler olduğunu merak ediyorum. Burada bir sürü saçmalık var. Bok. Bu bu ne lan ya? Sadece biraz plastik tıraş talaşı gibi görünüyor. Tamam, şimdi hadi onu tekrar takalım. Tamam, şimdi gitti yani. Bu her neyse ve her neyse buradaydı. Hiçbir fikrim yok ama evet, bir kez kaldırıldığında sorun yok. Sadece sana bir örnek vermek istedim. Yani evet, yani bu klavyedeki bir saçmalıktan başka bir şey değildi. Evet, işte böyle. Şimdi bunu söyledikten sonra umarım bu videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Gerçekten harika bir klavye. Umarım sunumunu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Ve izlediğiniz için teşekkürler.